Guys, here we are again. We cook chicken leg, and chicken frog. Chicken, guys, this is a chicken frog. Unsa English nang ihuli ba? Kuan. I cuts on night. Because Kaya English, bro. because unsa English anang kuan? Because yesterday the rain is coming. Rain, go away. Guys, ato ring lipiwan guys sa tungwanong kaning skin nga panit. Skin nga panit guys. Litrada ni Lebrad. Coast to coast instrumental. Gitak-ang ni Dudski ang kalaha. Iya. Chip. Ay, kuhan ka ng hari na butang pangyayari din, ha? Guys. Tara guys. Guys, ito na ang ating ripisi. Ripisi. Ako'y giniginaw, halika dito ka lang. Sa tabing. Crepsi fire. Crepsi fire. Uhaw! Palitan na ni Kulapo. Lipsi na siya guys. Lipsi. Sekreto ng mga Pilipino, magic parat. Magic parat. Lalagyan ng magic parat guys. Tingnan nyo mabuti maigi. Nilagyan na po niya ng crispy fry. Grabe do guys, mahurot. Niluluto na natin. Niluluto na niya guys yung kwan, chicken frog. Na, crispy frog na siya. Crispy frog. Crispy frog. Crispy frog. Grabe. Tomate guys. Lobat na eh. Guys, nandito na po ang crispy frog and crispy frog. Naluluto na guys. Amang kayong lungane. Ito guys. Crispy pa to. Kayong lungane. Ating kuanan, ating titikman natin ang ganito. Titikman mo yun. Titikman niya guys. Delicious guys, ha. Delicious. I think delicious.